الله صلى الله عليه وسلم على آله أصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وآل بيته الطيبين الطاهرين ثم إلى حضرة شيخنا سندنا وعمدتنا الدنيا وأخرى أزواجه وذريته ومقدمه وأصحابه وأحبابنا الإنس والجان رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم إلى جميع العلماء العاملين الذين بلغونا دين الإسلام خصوصا لرضي سننا بل من وصولهم وقرهم ثم خصوصا لرضي من وصولهم وقرهم وخصوصا سنة هذا الكتاب إلى رواحي المسلمين والمسلمات والمؤمنين سنبائنا وأمهاتنا أجدادنا جدتنا نشكر الأرض إلى مغربها وبرها وبخرها خصوصا إلى من اجتمعنا هنا بسببه وليهدني على ما نوصل صالح شغل الله لنا يا الله ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi ajmain. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Salatan aftahu lana biha abwabir ridha taysir وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير صلاة تجعلنا بها من المقبولين تؤيدنا بها من المخذولين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا خزائن رحمتك يا ذا الجلال والإكرام الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, sore hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian kembali sore ini kita mengikuti kelanjutan kajian serambi Ramadan wonten serambi Masjid Agung Sunan Ampel selama bulan Ramadan. Insyaallah nanti sampai pada hari Kamis. Mudah-mudahan kita masih diberikan istiqomah oleh Allah sampai akhir Ramadan tahun ini. Dan sore hari ini kita telah berada di hari yang ke-27. Semoga di hari yang ke-27 ini Allah menerima semua amalan-amalan kita selama bulan Ramadan, khususnya pada sore hari ini puasa kita diberikan kekuatan oleh Allah, tarawih kita, tadarus kita, qiyamul lail kita, sedekah kita dan semua amal kebajikan mudah-mudahan diterima di sisi Allah dan dicatat sebagai bekal kita sebelum pulang ke hadirat Allah menjadi amal-amal yang saleh. Amin. Ya Allah ya rabbal alamin. Dan sore hari ini kegiatan masih ikut dirilis secara langsung oleh Radio Syiar Masjid Agung Sunan Ampel, Radio Ampel Denta, gelombang 90,5 FM. Bagi siapa saja yang ingin mengikuti lewat siaran udara, tidak bisa hadir secara langsung seperti kita pada sore hari ini, monggo dipun putar radio baik streaming maupun radio analog di gelombang 90,5 FM. Mudah-mudahan semuanya lewat kajian sore hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, dosa guru-guru kita, doa orang tua kita, keluarga kita,
saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang punya hak dengan kita yang seiman, yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma. Semoga lewat kajian sore hari ini Allah memberikan pada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barakah, berikan rezeki yang halal dan barakah, warga sakinah mawaddah rahmah, berikan keturunan-keturunan yang saleh dan salihah, berikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyat. Negeri kita, negeri Indonesia sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dan lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya Allah ya Allah ya Rabb. Hadirin mendengar setia Radio Ampel Denta dan juga jamaah Serambi Ramadan, bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah. Waktu terus bergulir, terus berjalan, termasuk di bulan Ramadan ini sudah hampir-hampir berakhir. Sebentar lagi kita akan ditinggalkan bulan yang mulia, bulan yang agung, yang sore hari ini kita telah berada di hari yang ke-27. Bisa jadi puasa 29 hari, bisa jadi puasa 30 hari. Kita menunggu nanti hari Kamis, dasarkan ru'yatul hilal. Kalau terlihat maka hari Jumat hari raya. Puasa bulan ini 29 hari. Tapi kalau ru'yatul hilal tidak berhasil, maka 1 bulan digenapkan 30 hari. Jadi puasa tahun ini bisa jadi 30 hari. Di Jumat masih berbuah. Ya mudah-mudahan pokok ojo sampai poso dino Sabtu. Niki poso antik nggih. Riyo-riyo ya ngono aja sampai dino Kamis. Kadung disi kan. Jadi nanti kita fokus, ini sudah memasuki babak-babak akhir, dan perlu diingat ada kewajiban yang menuntaskan semua rangkaian ibadah kita selama Ramadan. Itu yang jangan kelewatan, jangan dilupakan, yaitu membayar zakat fitrah, atau zakat Ramadan, atau zakat puasa, atau zakat badan. Ini pun supe. Ini mboten kok dadekno poso diterima, tapi masih banyak manfaat-manfaat lain yang didapat oleh orang yang mengeluarkan zakat fitrah. Bayarkan. Bisa dibayar sejak sekarang, dan paling akhir kalau bisa sebelum sholat Idul Fitri. Niku hukumnya wajib bagi orang yang Islam merdeka, orang yang mampu, punya biaya lebih dari 1 hari saat hari raya, dan dia mendapati sebagian Ramadan, sebagian Idul Fitri, itu wajib dibayar zakat fitrahnya. Saya cuma ingatkan, niku ada penuntas semua rangkaian ibadah selama Ramadan. Niku biasa kelewat, hati-hati. Mudah-mudahan kita diberikan rezeki oleh Allah bisa membayar zakat fitrah, dan mudah-mudahan kita diberi kesempatan oleh Allah bisa menyambut datangnya Idul Fitri, hari raya, di mana pada hari itu Allah memandang semua hambanya yang beriman, yang berpuasa, menyelesaikan puasa zakat fitrah, dipandang dengan rahmat kasih sayang, dipandang dengan diampuni semua dosa-dosanya, dipandang semua doa-doanya dikabulkan oleh pada hari itu. Semoga kita mampu menuntaskan tugas-tugas kita selama Ramadan tahun ini yang tinggal sedikit, dan saya berdoa juga untuk panjenengan sedaya, juga untuk diri saya,
semoga masih diberikan kesempatan untuk kembali bertemu dengan Ramadan yang akan. Amin Allahumma amin. Iki saniki dugi kitabe Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana bihi ulumihi wa bi asarihi wa bi darajatihi bidaraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nahnu itu halaman 186. Wa nahnu utawi kita ma'asyir ahli sunnati wal jamaah golongan ahlu sunnah wal jamaah iku lanak takidu ora nekataken kita taksiron ing oleh bisa ngelabeti wala kholkon lan ora nekatno ing bisa dadekno wala ijadan lan ing wujudno wala idaman lan ora ngonokno wala naf'an lan ora bisa ngekei manfaat wala dharran lan ora bisa ngekei mudarat illa lillahi kecuali nekatno mek keduwene Gusti. Jadi kita harus melakukan gawe sebab, kita harus membuat amal. Ini perintah, beramallah kamu, sholatlah, puasalah kamu, niki sarana agar kita mendapatkan ridho Allah, agar kita mendapatkan surga. Nah, kalau kita dapat ridho, dapat surga, bukan berarti karena puasa kita, karena sholat kita, tidak, tapi itu semata-mata karena kehendak Allah. Ini yang harus diyakini. Sampeyan kudu mangan, kudu ngombe, niki perintah. Sampeyan loro, periksa ngombe obat. Tapi nek wis waras, kita ndak boleh meyakini ini golongan ahlussunnah wala naqtaqidu. Nggih taksiron wala kholqon wala ijadan wala adaman wala naf'an wala dharran, kecuali yang memberikan manfaat, mudarat, mewujudkan, tidak mewujudkan, menjadikan, tidak menjadikan, memberikan pengaruh waras, sehat, warak, luwe, iku kabeh namung Gusti. Semuanya tidak bisa apa-apa. Nah, pun didalili ada makna yang tersurat niku dengan surat Al-Isra. Ayat 19. Wa man aradal akhirata wa sa'alaha sa'yaha fa ulaika kana sa'yuhum maskura. Sapa-sapa sing amal kanggo desa akhirat, kanggo kejayaan kemakmuran negeri akhirat, napa niku oleh ridane Allah, oleh swargane Allah. Wasa'alah sa'ya wasa'alan usaha sapa man usaha lah krana akhirat sa'ya lawan sempurnane usaha. Jadi usaha niku amal. Jadi kita harus menciptakan lapangan kerja, kita harus. Nah, tapi untuk tercapai atau tidak tercapainya, selain Allah ini tidak bisa mengantarkan kemana-mana. Untuk bisa sampai dan tidak sampai itu adalah hak Allah. Jadi kalau jenengan umpamane nggih saiki ahli ngaji, ahli poso, terus akhirnya mlebu swarga, itu nggih bukan karena amal kita, bukan. Tapi itu semata-mata rahmat, anugerah, kasih sayang, pemberian Allah murni. Lho kok saged ngoten? Lho aku sing sembayang, aku sing poso, awakmu sembayang iku urip apa mati? Ya urip, nek mati mboten saged sembayang, Gus. Iku sing gawe urip sapa? Iku awak sing kon gawe sembayang, awake sapa? Awakmu sehat iku sing sehat sapa? Awakmu urip nang bumine sapa? Mangan rezekine sapa? Nyedot angine sapa? Iku kabeh Allah kabeh. Kita tidak punya andil sama sekali. Jadi mutlak. Kita dapat apa-apa itu tidak dari amal kita, tapi semata-mata anugerah. Anugerah niku i'ta'un bi ghairi iwat. Pemberian tanpa ada ganti rugi. Wis kana ijole kula sampeyan niku. Mutlak wae pangeran.
Lho tapi kan kula ngeten. Sing kei ngono-ngono iku sing gerakno sapa? Sing ngrentekno sapa? Senajan sampean dikeki wong. Nggih, sampean aja lali terima kasih nang Gusti. Sebab niku hakikate teko Allah. Sanes dugi tiyang niku. Tiyang niku gak ngekeki sampean, nek gak digerakno pangeran. Tiyang niku mboten saged ngekeki sampean, lek barang niku mboten dikeki Gusti. Loh, dadi kabeh Gusti Allah. Jadi jangan dilupakan, kita tetap sholat, kita tetap puasa, begitu juga kita makan, minum, kita menikah, akhirnya didukonoane dadi anak. Dan ini kita nggak boleh berpandangan karena kita adu konoan. Pinten-pinten wong konoane didu ya gak dadi anak niku nggih anugerah, anak niku nggih welase Gusti, bukan karena usaha kita, tapi kita wajib usaha. Ndak boleh diam. Lah ini perintah. Kulu wasrobu mangano ngombe. Aqimu sholata wa atus, sholatlah kamu, keluarkan zakatmu. Lah niki kan amal. Tapi kita nggak boleh berkeyakinan dong amal itu bisa membawa kita kemana-mana. Amal tidak bisa membawa kita kemana-mana. Yang membawa kita kemana-mana adalah Allah. Ini warna wanahnu masir al-islam nak itu taksir. Kita golongan ahli sunnah tidak meyakini selain Allah itu bisa memberikan pengaruh, wala khalqan tidak bisa menjadikan, wala ijadan tidak bisa mewujudkan, wala idaman tidak bisa menghilangkan, wala naf'an tidak bisa memberikan manfaat, wala dharran illa lillah, kecuali hanya Allah wahdahu khali dhewe Allah. La syarika, ora ana sekutu niku maujud lahu maring Allah, tidak ada rekan, tidak ada kawan. Allah sendiri ngatur jagat kabeh niki Gusti. Lho, lah malaikat niku ya apa? Lah gawe kok gawe srengenge gawe bulan iku kabeh Allah sing gerakno. Malaikate sing nyurung iku ya sing gerakno Allah. Wali puncere nang Gusti Allah. Pun tidak ada yang lain. Kalaupun kita masih melihat yang lain itu karena hati kita masih keruh. Masih kok mata hati kita masih buta, katarak. Apa sing dadekno katarak papat? Siji karena kita masih mencintai dunia. Loro karena kita masih menuruti syahwat nafsu. Yang ketiga karena kita masih banyak dosa yang belum kita taubah. Yang keempat karena kita masih kurang intensif berzikir kepada Allah. Wis papat iki lakon ambek donya deloken cilik. Lek sampean wis ketok donya niku barang luwe asor ketimbang barang sing asor, baru sampean mencicil. Lek delok donya sik wow nggih. Ketok donya sik wow niku nggih sik buta nggih bitor ya. Bitor kali Gusti. Sampeyan niku lek baru ketok Allah lek delok donya niki luwe keat ketimbang keat. Nggih luwe asor ketimbang barang sing keat niku lek diwalikno. Tulisane niku lho. Lho. Niku lek sik delok donya niki sesuatu yang indah, berarti sik bitor. Lah wong Nabi wis ngomong ad-dunya jiwatun. Ad-dunya nggih, para ulama ya dunya aqallu minal qalili wa asyiqu adzallu minadz-dzali. Dunia itu lebih inah daripada barang yang inah. Seperti inah, dudu Indonesia lho nggih. Nek Indonesia singkatane inah. Nek IND India. Nek IDR niku rupiah. Niki logo mawon, SP Saudi Airlines, GA Garuda Indo, JT niku Lion Air ya. Niki kode-kode. Nggih, boleh kode apa? Nggih, jadi kita nggak boleh meyakini selain Allah bisa memberikan pengaruh. Yang bisa memberikan pengaruh hanya Allah. Kita hanya wajib berusaha seperti yang diperintah Allah dan Roh, sholat, puasa. Kemudian setelah kita melaksanakan syariat secara sempurna, baru hati kita ini hakikatnya harus bersandar kepada Allah. Jadi syariat sama hakikat itu harus berjalan bersama.
Wong syariat tok hakikate mboten dienggo niku kosong. Sak hakikat tok gandek syariat sing penting lah di batin, sing penting lah atine ya. Gak kudungan, gak katohan. Sing penting atine sembahyang ku atine lho. Niki wong hakikat tok gandek syariat, niku wong zindik kafir. Niku wong kafir kan, mboten Islam. Jadi syariatun bila hakikatin atilatun. Wa hakikatun bila syariatin batilatun. Hakikat tanpa syariat niku kosong. Bagaikan jasad tidak ada roh. Enggak akan berguna. Jadi hakikat niku roh, syariat niku jasad. Niku lek bersatu padu niku iso dadi kopi Starbucks. Sampeyan njaluk apa? Sampeyan njaluk jangan asem, jangan niku sing masak kudu urip. Nek ade ana wedok gak iso. Roh wedok ya gak iso. Baru lek ana loro iso guyang-guyu nggih. Iso nangis nggih, iso lungguh, iso ngomong. Niki iso kei manfaat, iso kei mudarat niku lek gandeng. Syariat kalih hakikat iki lek gandeng akan mendatangkan manfaat, bisa mendatangkan. Nek bisa wong saged. Syariat niku praktek nyata, fikih, hakikat niku tasawuf. Mangkane turine Imam Malik, man tafaqqaha wa lam yatasawwab faqad tafassak. Siapa yang berfikih tanpa bertasawuf, maka dia orang yang berbuat dosa besar, fasik. Lawaman tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandak. Siapa yang bertasawuf tapi tidak berfikih, maka dia orang yang kafir zindik, kafir nih. Sing penting ati niku lak ono golongan kaya ngoten niku lho nggih. Sembayang di batin niku lho. Nah, niku kafir zindik. Kanjeng Nabi ya sembayang. Oh sampean Nabi enggak, kanjeng apa lagi? Sing ono kanjeng napa? Lah iya wong kiai top-top kabeh, alim-alim sembahyang biasa nur. Lamun kiai anyar-anyaran pisan. Pirang tahun dadi kiai. Ya gak ono sing ngakoni, paling awakmu tok. Nggih. Lho ya apa? Nabi salat. Jadi sapa-sapa sing bertasawuf tapi tidak berfikih, orang itu orang kafir, namanya kafir zindik. Jokowe pawaane Islam tapi jerone gak diakoni iman. Lawaman tafaqqaha wa man jama'a baina dzalik, siapa yang mengumpulkan keduanya, ya berfikih, ya bertasawuf, faqat tahaqqaq, maka sungguh dia orang yang berlaku bener. Nah, dadi wong bener niku syariat ambek tasawuf dinggo. Syariate fikihne digawe. Ya sembayang, ya poso. Nah, tasawufe hakikate dinggo. Napa niku ndak ada tujuan lain kecuali Allah. Nah, kudu ikhlas, kudu iki ya digawe rek tasawufe. Napa niku tasawuf? Ilmu akhlak, ilmu batine niku lho. Ya gak ono sombong, ya gak ono kasut, ya kudu ikhlas. Ya gak ono ujub. Nah ini kudu ikhlas, tasawufe digawe. Ane us jalan loro, sampai ngaji fikih, ngaji tasawuf. Nggih, niki baru sempur yang disebut al-insan al-kamil. Nggih niku mampu memadukan syariat kalih hakikat, itulah manusia yang sempurna. Niki keyakinan ahli sunnah wal jamaah. Wala nak takitu lan ora nek kataken kita taksiron ing iso ngekei pengaruh, wala naf'an lan kemudian orang nekatno ing ngekei manfaat, wala dararan kei mudarat lin nabi. Begitu juga kanjeng Nabi mboten saged. Kita tawasul teng kanjeng Nabi, kita ziarah teng kanjeng Nabi ndonga, ya Allah ya Allah, akhirnya berhasil. Niku bukan karena Nabi, karena Allah. Kita tawasul, boten jaluk nang kanjeng Nabi, tetap jaluk nang Gusti. Kita hanya membuat napa jenenge alat supaya mudah, supaya cepat, ngoten lho. Pada sampean teko nang Ampel iku numpak sepeda motor,
Tutuse nekakno nang kene sepeda motor mboten. Piran pinten wong numpak sepeda motor gak tutuk tengene ampel. Nggih, mbok tutuk nang warung wis sepeda meledos mau kecelakaan. Nggih. Lho, ya apa sih? Kita kan membuat sarana cek gelis gak ketinggalan ngaji. Aku lek teko banyu urip nang ampel mlaku, tutuk kono ngajine, Bu. Lah, apa wis numpak sepeda mesti selamat ngoten ta? Pinten-pinten mboten tutuk nggih. Mbok tiba, mbok kecelakaan, mbok pedae bocor, mbok dan lain sebagainya. Bu kadang tipak prit sampai Pak Polisi sprint. Mau kemana? Gak boleh. Ini harus ambil STN. Wah, gak tutup ya. Wala darran lin nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala li ghairi lan maring liyane nabi minal ahya'i sing pira-pira wong kang urip wal amwati. Lan pira-pira wong mati baik sing urip maupun sing mati, baik Kanjeng Nabi utawa liyane Kanjeng Nabi, sangga para wali, sangga wong saleh, itu semua tidak bisa mengantarkan kita pada hajat dan kebutuhan yang bisa mengantarkan keinginan kita hanya Allah semata. Mereka hanya lantaran kita, wasilah kita, penghubung kita kepada Kodawek Makelar niku lho nggih. Sampean Pak Menteri wan keputusan ini kan tetap Pak Presiden. Mereka hanya kita pakai untuk memudahkan langkah kita ketemu presiden. Ngoten nggih. Lewat wali kota, gubernur ya toko RT aja dilalekno RT rek nggih. Iki kok RT 33 tahun niku nggih. RT, RW, lurah, camat, wali kota, baru munggah. Sampe teko nang presiden langsung. Wah, gak tutuk. Sinten sing kenal ambek sampean, Nun? Kan ini wasilah, kita harus sadar kita ini siapa. Lari kepada Allah. Wong golongan yang sablukan ngeten nggih. Delok dapuran kula jenengan iki lho. Dapur napa? Dapur desa. Nggih, niku tengene Kartini mriku. Buka mriku ta. Fala farqa, lan ora ana perbedaan iku maujud. Ditawasuli ing dalem tawasul bin Nabi lan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ghairi lan liyane Kanjeng Nabi minal anbiya isang pira-pira nabi wal mursalin lan pira-pira rasul. Shalawatullah ta'i salawati Allah wa salamun salamati Allah. Iku alaihi muga teteng atase Kanjeng Nabi wa alaihim lan ing atase ghairihi minal anbiya wal mursalin ajmaina yaskabiyane wa kadzalan iku kaya mengkono tawasul bil auliya iklan pira-pira wali wassolihin lan wong saleh kabeh. Jadi ndak apa-apa kita bertawasul ila hadrati teng nabi, teng ngene para wali, teng ngene wong saleh, itu tidak ada larangan, bahkan sangat anjurkan. Wala farqa, hal itu karena tidak ada bedanya. Kita kan masih hidup, seandainya nabi masih hidup, para wali masih hidup, wong saleh seurip, kita kan dianjurkan untuk bersiap mendatang jaluk napa kan jaluk donga nggih, jaluk berkah. Apa sampai dikai hasil sebabnya sampai didongakno Pak Yai niku? Mboten to. Karo Kyai nyuwun pendongane mugi hasil ya tak dongakno le ya nang pangeran jenengan. Lah ngoten nggih. Dudu Pak Yai ini sampean ya ngono, sakniki teko nang ngene wong sing pejah. Nggih, tawasul ziarah utawa tawasul nang Syaikhul Qadir Jailani, Syekh Tijani, Syekh Sadili dan lain sebagainya. Termasuk teng para wali, para saleh niku agar kita nggih dimudahkan begitu loh. Tidak ada larangan. Hal itu berlaku seperti saat hidup, juga berlaku saat setelah meninggal. Wala farqa, lan ora ana perbedaan iku maujud baina kaunihim ing dalem antarane anane anbiya wal mursalin wal auliya was sholihin iku ahyaan tasih pira-pira wong kang urip wa amwatan lan sampun pira-pira wong kang mati, baik hidup maupun mati, mereka itu tidak ada perbedaan. Adapun saat mati niku sing mati jasate, rohe niku tetep li'annahu, karena saat temene auliya was sholihin iku lam yakhluquna, ora ndadekno sapa auliya lan sholihin syai'an ing suwi-wiji walaisa lan khali ora ana iku lam ketuwe auliya was sholihin apa taksirun, bisa ngelabeti, bisa memberikan pengaruh syai'in ing dalam suwi-wiji. Wa inna ma yutabarraku, lan angin pestine den alap berkahe sapa bihim anbiya wal auliya was sholihin. Nah, kita datang ke sana hanya mengharap keberkahan.
keberkahan dari mereka, sebab mereka lah Allah welas kepada kita. Loh, kenapa kok bisa begitu? Iya, karena mereka orang-orang yang dicintai Allah. Lek sampean ngapiki wong sing dicintai ae saiki sampean. Nggih kula ada nggih wong sing tak senengi. Sampean kepingin kula napa? Kula perhatekno. Lek teng kula dhewe sampean lak gawani nggih umpamane. Nggih kita ini siapa ketemu gak iso. Sampean ngapi otomatis kan melok diapi. Senang apa tidak? Nggih wong sing dicintai sampean apiki. Kira-kira wong sing nggih sing nyintai, sing sampean cintai niku ngapiki niku nggih napa mboten tumut seneng. Oh ya malah seneng. Lha niku turine para ulama man akhabballah akhabba man akhabballah. Iki tulis Sufyan Ibnu Uyainah. Cintailah orang-orang yang dicintai oleh Allah. Siapa yang cinta kepada Allah, pasti dia akan mencintai orang-orang yang dicintai oleh. Lek sampean cinta ambek makne arek-arek, sampean yo kudu cinta apa sing dicintai makne arek-arek, termasuk kucinge. Oh, makne arek-arek cinta kucing. Oh iya, sampean kucing aja disadui. Sampean nyadui kucing gitu loh. Sampean aku cinta ambek Allah, ambek waline pangeran ya kudu cinta. Ambek wong sing dicintai pangeran sampean kudu melok cinta. Di antara bukti kita cinta adalah kita mendatangi mereka dengan harapan karena berkah mereka turunnya rahmat Allah. Lho nyebut jenenge tok niku lho. Nggih, niku ndadekno mudune rahmate. Lho bizikri tunzalur rahmah. Nggih. Dadi muga-muga niku bendina disebut asmane wong apik-apik nggih. Rahmate Allah niku mudhun terus. Duduk mergo kula mboten sebab wong apik niki sing disebut jenenge. Nggih. Wala farqa nggih. Wa amal khalqu nggih li akli kaunihim krana anane mengkono anbiya wal auliya was sholihin iku akhibba Allahi pira-pira kekasihne Allah taala. Wa amal khalqu ana penutai dadekno wal ijadu lan wujudno wal idamu lan ngora-ngonokno tidak ada mentiadakan wa nafulan ngekei manfaat wa dzurran kei mudarat. Iku fa inau krana sak temne al khalqu wal ijab ndadekno wujudno ora ngonokno ngekei manfaat mudarat iku lillahi mek Gusti Allah. Nabi aulia wong saleh mboten saged ngekei napa-napa. Nggih, begitupun mereka sakti ya apa keramate ya apa nabi mukjizate ya apa yaiku kabeh biiznil. Apalagi kepada kita ya mereka ndak bisa dong. Wong kanggo awake dhewe gak iso lek gak biiznil. Makanya Nabi Rasulullah tak tungakno biidznillah, muga-muga dikei waras lho. Biidznillah Allah kabeh. Kita enggak boleh meyakini sampean teko nang ponari. Ngerti ponari? Ombe loro kei waras. Gak oleh ngarani ponari dikei waras. Ponari niku sinten? Iso apa-apa nggih. La syarika kang ora ana kang nyekuto niku maujud lahu maring Allah. Wallahu ta'ala Allah iku khaliqu kulli syai'in. Zat kang dadekno sakabehane suwiji-wiji wal mu'assiru ta kang bisa mempengaruhi nglabeti wal mujidu lan kang mujudaken hakikatan ing dalem hakikate wa yasi al mujid wal mu'assir iku Allah taala Gusti Allah taala. Fabidzalika sabata wallahu alam bissawab. Niki wonten pertanyaan kalau ini sisai masih ada 3. Ini kemarin ada berapa? 4 soal. Kemarin 4 sekarang 3 jadi 7 kemarin. Kalau dibaca semua memakan waktu sampai niki 4 saja mudah-mudahan turun sampai maghrib ya. Kalau wacana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak Kiai, pertanyaan dari Saudara Jufri Nyamplungan Sukodono Gang 1 nggih. Tanyaannya zakat fitrah apakah harus dengan beras atau apakah boleh dibayar dengan sejumlah uang senilai beras yang wajib dikeluarkan? Nek masalah bayar zakat fitrah niku itu pun juga khilaf nggih. Nek madzhab Maliki mboten wajib, nek madzhab Syafi'i, Hambali Hanafi niku wajib. Terus masalah yang dikeluarkan zakat fitrah
Zakat fitrah itu apakah harus makanan pokok, bukan hanya beras, cuma kita ini kan makanannya ada yang makanannya jagung, ada yang makanannya gandum. Ini makanan pokok suatu daerah tersebut. Pertanyaannya, apakah hanya harus makanan, tidak bolehkah dibayar dengan uang senilai? Boleh. Memang secara yang kita ketahui kalau kebanyakan mazhab Maliki, Maliki, Syafi'i, Hambali niku tidak boleh. Mereka harus makanan pokok. Yang memperbolehkan hanya mazhab Hanafi, Imam Hanafi. Namun ternyata banyak sekali dari golongan ulama mazhab Maliki, Syafi'i yang memperbolehkan membayar dengan uang, seperti Imam Syihabuddin Ar-Ramli Asy-Syafi'i. Niku boleh membayar dengan Sufyan As-Sauri, golongan Imam Bukhari, golongan Hasan Al-Bas, Umar bin Abdul Aziz, Abu Ishaq, ini semua Imam Ar-Rawyani, niki boleh membayar dengan uang. Jadi artinya boleh, terserah sampean. Membayar dengan makanan pokok boleh, atau dibayar dengan uang senilai makanan pokok. Niki sudah dijalankan para sahabat. Pernyataan dari Imam Abu Ishaq, saya melihat ada para sahabat dan para tabi'in, mereka terkadang membayar zakat fitrah itu bukan dengan makanan pokok, tapi dengan uang dirham senilai makanan. Itu sudah berlaku sejak zaman dulu. Bukan sekarang saja. Jadi boleh, misalnya beras 3 kilo niki sing normal lho, mboten elek ya mboten apik. Niku regane piro sak kilo? Lah niku sampean tokno nek 3 kilo piro? Ngoten. Terus jadi boleh. Bayi yang baru lahir, apakah harus dizakati? Ini pertanyaan kedua. Masalah siapakah yang wajib yang kewajiban zakat fitrah? Zakat fitrah itu yang wajib. Niki yang orang yang wajib zakat fitrah syaratnya ada 4. 1 kudu Islam, 2 kudu merdeka, 3 dia mendapati sebagian Ramadan, sebagian Idul Fitri, 4 dia mempunyai kebutuhan untuk dirinya 1 hari selama hari beserta siapa saja yang dia tanggung. Jadi dia punya kebutuhan hidup 1 hari. Terus ada lebih, ada sisa. Inilah yang wajib kena zakat fitrah. Terus tentu saja dia harus mengeluarkan senilai yang ditetapkan oleh syariat, yaitu setidaknya 1 sok. 1 sok itu 2,5 kilo. Paling saya standar niku 3 kilo niku pun saya. Jadi niki sebagian niki sing kula dudukno syarat yang ketiga, mendapati sebagian Ramadan, sebagian Idul Fitri. Jadi nek bayi niku lahire ningali, nek lahire sebelum matahari terbenam saat malam hari raya, terus takbiran tasih urip. Nah, niki wajib ditokno zakat fitrah. Karena dia mendapati sebagian Ramadan, sebagian Idul Fitri. Tapi kalau lahirnya setelah malam takbiran, mari maghrib, lah niki mboten wajib. Karena dia hanya mendapati Idul Fitri, tidak mendapati Ramadan. Paham ya? Termasuk wong mualaf. Mlebu Islame pas malam takbiran, niku mboten wajib. Tapi kalau masuk Islamnya sebelum takbiran, terus mari takbiran ini tasih urip, dia wajib dizakati fitrah. Iki ana bayi lahir asar sadurunge takbir, tapi isak mati. Lho niki wajib dizakati. Karena dia mendapati sebagian Ramadan, sebagian iki adek kula Gus, menangi poso setengah malam 17 tapi wau dalu pejah. Napa wajib kula zakati mboten? Karena dia mendapati Ramadan tapi tidak mendapati. Jadi cekak ringkese, wong sing wajib zakat fitrah itu mendapati sebagian Ramadan, sebagian Idul Fitri. Paham ya? Masih sampean ngerabi wong wedok, rabine pas malam takbiran. Mobil tuh nikah sampean mboten wajib zakati bojomu.
Sebab awakmu kawin lah sebagian riyo tok, mboten. Nah, nek kawine sadurunge buka malam takbiran niku akhirnya pas buka selesai akad nikah, sampean wajib ngetokno zakate bojo. Nah, begitu. Jadi dia mendapati sebagian Ramadan, sebagian Idul, paham ya? Nah, dadi ningali bayi niki, bayi lahirnya kapan? Nek sakwise surupe srengenge takbiran niku mboten wajib. Nek sadurunge niku pertanyaan yang ketiga, dalam bulan Ramadan setan itu diikat, dibelenggu, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup. Mohon dijelaskan maksudnya. Ya maksudnya ya ditutup, dibuka. Nah ini diantara kelebihan bulan Ramadan. Selama 1 bulan penuh pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setan dibelenggu. Ini menunjukkan kemuliaan Ramadan. Ini menunjukkan kasih sayang Allah kepada umat Nabi Muhammad. Sampeyan iki mboten abot-abot. Mangkane kan posoan ya rada enteng nggih. Sembayang tarawih 20 rakaat niku abot lho nggih. Poso niku abot, coba lek sampean gak Ramadan. Kula pinero, wong sakmene akeh sing poso wong pira. Nggih wis masih RT apa tambah gak poso nggih. Ramadan poso. Nggih, niki setane dicancang, neraka ditutup, gembok lawang surga dibuka, dadi aroma surga niku tercium, dadi mulai enteng, traweh enteng darus sampai jam 2-3 niku sembayang. Takonono iku sapa kuat ngaji sampai jam 12, sampai jam hari-hari biasa. Kita enggak akan nopo. Nah, inilah menunjukkan keutamaan Ramadan, menunjukkan bukti Allah cinta sayang kepada umat Nabi Muhammad. Nggih, muga-muga diparingi paham. Amin. Nggih pun telas. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mus al-yawma qasidana Mubarak alaihi wa ala alihi asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna Allahumma innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma anfa'na wa 'allimna ma yanfa'una zidna ja'alna min awliya wa isrika wa ali ta'atika ajman wa aminna bi tadil wa dal fasila qul ya din wa min adzabin nar wa lana khtim lana bil islam khtim lana husnul khatimah amin. Allahumma barik lana bil mauti wa bima ba'dal rabbana atina fid dunya al-akhirati hasanatan wa qina adzaban sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah. Ya saril Fatihah. Demikian kurang lebihnya, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ya.